Maria ko ke omi ka te matolu ko whanau eki. Ke mau au sia mai ai hoa whakoloa ko ni sisu. Eki gua uhinga mau I hena eki ke mau whanongoa pa ke mau wako eki. Me folofola ai a Fiona sisu. Eki ko amana ke hoko ko ato ai mau polokalama Bible study I he poko ni sisu. O ko kore ai a Fiona ke hifo ko lau mali e ko tatake ki mau tolu. I hiva praise and worship eki. I he ngahi e folofola e ko teu tamai o eki. Ke ako kia e ke mau ngahi mo ui sisu. Mo whatonton kia e ke mau ngahi ala. O ko loto kia ai Fiona. Hangai fofonga hifo ho lau mali e sisu o tatake e polokalama. Ko teu I he fiafi ko ni eki. Whai tāpe kina ki mau tolu hono ko toa pe sisu. Patu ke mau to alele ai Fiona. Ke mau foki moia eki I he poko ni sisu. Alele mo lang ko toa pe ko fefia ke whafoki. Whateu ngak pe ai Fiona. O ke tau ko me kololia. Mo nau ko toa pe. E wafa sisu ko mau whaifa moui. Amen. Hallelujah. O glelea Sihova. Ma'oai pe. Ko tupe whainga mare ko ni o te tali fia I he fiafi ko ni ke he toko taha ko toa pe. Tai tale ai tau senior pastor pe ke tau kau take ono ko toa pe. Tai tale fofonga I whae, fofonga I tamai ko toa pe. Youth pa pe ke teens mo tau longa I whanau. O te tali fia ki mo tolu. I he fiafi ko ni ko tau whaka pas ke eiki. Ke tau Bible study I he fiafi ko ni men. Ka te mo tolu ko toa pe mo mea mai I he ope. Tau live viewers. Tai tali mo tolu o te mo mawahe mi he Facebook page, pa beke live e nuku alofa family. Ka tuku ke tau nofa taha ke tau whanonga ai folofola e ki e whiaf koni. Whenga mare koni, tuku ange ke praise and ke worship team, o hake ha tau hiva, tau fia, whahiki kia e ko sisu kalaisi. Amen. O glere Sihova, pau ai pe, kore ke tō tāko tau pe ke tau kātaki haki ke olunga I he whiafi koni. Hallelujah. Whakakoloa tau hau ke rotonga o tōwhenge tau whakeanga pas ke e ki he whiapi koni. Lululot ka toko ua pe tō tōru talange ke ai ke hawha fofa apito he whiapi koni. Hallelujah. Palo sisu whapetai eki. Oku I kai hata tau mo sisu. I kai hata tau mo. Oku I kai hata tau mo sisu. I kai tau mo ia kata. I kai hata tau mo sisu. I kai hata tau mo ia. Oku I kai hata tau mo sisu. I kai tau mo ia. Oku I kai hata tau mo sisu. I kai hata tau mo ia. Oku I kai hata tau mo sisu. I kai tau mo ia. Hallelujah.
Hallelujah. Ko ito te whakapaspasi ke eko susukalasi mo me ai foki mo no fo anga e fiafkoni. Kola asa ki mo ani e fiafkoni ke tanaki ai me ofa mai tau ka wito e fiafkoni. Luke vai ono besi ono tolu valu o pen falia. Fuaki pe fuaki ki atek mo tolu. Amen. Tang do tahu tafaki fuaki pe fuaki mai ka tek tau tolu. Hallelujah. Ko fualahi ko fa alolo hifo ololo fata pe fonu mahohua e ato ki mo fata fata. He koi fofua ko ia te mo fua aki e te fua aki ia ki atek mo tolu. Hallelujah. Ke tau loto. Eklele ing mau fafita ho mau lau mare I he fiafioni ka te koe amanak eke tanaki ai ngahi mea ofa koe ngā koe mau kau witau eki he fiafi ko lot ki te koe whai tāpa kina e nima ko toape eki tene whai ai fuaki koe ni eki te koe I he pō koe ni sisu I o he gulau I hau wholofola eki ke mau fuaki eki he fuaki mahe afiona ka te mau tolu eki ko loto eki he fiafi koe ni sisu nima ko toa pe eki whakalahi anau ngai e anga me a eki whakalahi anau ngai tāpa ki sisu patuko eki ke mau ilo mau pe eki kata mau whaki whiawhia eki he afiona e hanga afiona tāpa ki mau tolu sisu lele I mo lang ko toa pe ke whafoki o whateonga ka afiona e wafa sisu Amen. Call your worship team ke hiva tana ke tau mea ofa o ofa ko eki awe sisu be koe kamata anga ofa koe ki ia ngawe sisu be koe kamata anga ofa koe ki ia Amen. Oglele a Sihova. Ba wa te ko ne tau ngai whanongonongo ko ia ki he wike ko ni ko ko re peho mo tokanga ko hi ko e mahu inga opito ai tau ngai whanongonongo ko ia I he mahina ko ia tau hanga tu ko e ki ai. Pe a fe mau ke tokanga mo ke whanongo ko I ke taha pe e tau mau ke ngai polo kalama ko ia amanaki ke tau hoko atu ko e ki ai. Ko falaite ko ni ko polo kalama ai uf pe mo teens. Lotse ini he taimi hafe ko ia ai hongo fulu. Kata ki o pou mai ke tau polo kalama ia I he falaite ko ini. Ko sapate ko ini kata ki o whatonga iange o tau lotu kempasi e sapate ko ia o tau hanga atu ko I ki ai. Pea ko sapate ko e hono hongo fulu mawha sapate hoko o tau lotu katahataha. Tau kompaini he sapate ko ia ke whatonga nga iange mateu ki ai. I he sapate ko ia ko e kirina ko ho tau apsiasi ko e kempasi hono tolu ia kata ko pou ki ai ki kirina ko ia ho tau apsiasi ko small kulupu apongpongi kautaki fatonga ia nge ko apongpongi ke tokanga ke whakalere ho small kulupu I he apongipongi ia kata ki ko tau po hiva ko ia na me fie mau ko ke whakalere o fetongi a ke festival ko ai youth ai po hiva ai siasi pe aku fe mau ke mateu ki ai ngahi kempasi ko toa kata ke ngahi kempasi mateu ko hi ko tau po hiva ko ia I he aho taha hiva o tisema ko ngahi solo ko ia ngahi kempasi kata ko teu ki ai kempasi ko ia ahe peti kata fe mau ia ke tau ki mateu ange e tau kempasi he aho ko ia ngahi foi solo fe mau ke tatangi he aho tahiva kata ke o mateu mai ke ko lavi ai folofola hiva ke Sihova ke ngai sam hiva ke Marie o fa hiva ta eori ko ha ta eori he me ta fe fanongo ta toke tau hiva ke Marie ke lang ia ho tau otua he aho tahiva ia mete kata ko teu mai e ta foi solo I he aho ko ia fa feta ki kata ki ko kemi ko ia ai teens Pea mo iufu e aho taha ke aho taha nima ko ia o mahina ko ni kataki wike kaha uia ko wike ia ko wike kaha uia
a taha ku hua I kemi ko e teens na whahoko pe na ku kemi I apsiasini. Kai ke ubau ki he kemi ko ia ai youth ka ku whakahoko ai polokalama kemi ko ia ai teens. Ka taki o pou mai ki ai singahi tau whanau. Tupange mai ho whanau ke nau pou I he polokalama ko ni. He ko tui e whaihe o tua e mea makehe I he kemi ko ni lolotonga ai tau lue atu I he vai tau. Vai ai mahina ku where ngahi whakawhiawhia anga. Pea ku whia mau peke toi tōkaki ai ngahi mo ui poko wholofola ai otua ke mo ui ai tau whanau he ngahi aho ko ni. Ka take o pou ki ai I he kemi ko ia o ku amanake whakahoko. Ko e coffee club ai meni flaite ia ko ni. Taimi hafe ai walu o ku whalere ai e tau coffee club ki to foa pe ki he api o he whaife kau. Ka take o pou mai ki ai kaumeni. Pou ki he coffee club ko ia o ku ai o whahoko I he api ko ia o he whaife kau. I he whalaite ia ko ni noa ko he coffee club I he whalaite ko ni whawhetai ke eki. Whewhe ke tau paspas ke eki. Ko tui o ku mahino ke toko taha ko toa pe ai tau ngai whanongonongo ko ia o weekend. Ka take toko taha ko toa pe o lava ke ki o lunga pe amiho nofo anga. Ko e taimi eni o tau whawhetai. Ko e taimi o tau hu ki o tau otua. Konga mahu inga ia. Ko tau hawai ki he. Saione o otua. Hallelujah. Whawhetai ke eki. Hallelujah. Whawhetai Jehova. Taimi lelei, taimi mahu inga ni ka te tau tolu e tau hao ke hino loto ngā. Ke tau worship ki a te ia I he whiawhi koe ni. E wheke ka mata hi ke hake honi mā I he whiawhi koe ni. Honga ia au pito ai mo ui he ofa pe mo e tau hi o kwhai e Jehova I he aho koe ni. Lahe ngai mea ai mo ui na to tonu ke more ai e tau ngai mo ui. Ke tau au sia mai ai whiawhi koe ni koe ofa pe mo e ke resi ma ata pe ai o tua he whiawhi koe ni. Ka pau honga ke te koe ai ofa ai o tua. Hiki hake honi mā pe ka mata ke worship ke te ia I he whiawhi koe ni. Hallelujah. Malo eiki. Hallelujah. Father, we worship you. Tau mo koe ai whakawhetai e ke he whiawhi koe ni. Hallelujah. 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 Malo Jehova. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory. Halo eki. Hallelujah. Sisu ikaya toe taha. Ikaya toe taha. Eta tau bokoe. Eta tau bokoe. Eta tau bokoe. Eta tau bokoe. Io sisu, sisu. Ikaya toe taha. Ikaya toe taha. Eta tau bokoe. Eta tau bokoe. Eta tau bokoe. Eta tau bokoe. Ikai gataha. Ikai gataha. Eta tau bokoe. Ikai gataha. Eta tau bokoe. Ikai gataha. Eta tau bokoe. Sisu. Ikai gataha. Ikai gataha. Eta tau bokoe. Ikai gataha. Eta tau bokoe. Ikai gataha. Eta tau bokoe. Sisu. Io sisu. Sisu. Oku mau hiki koe. Oku mau hiki koe. Ke te maolunga taha. Ke te maolunga taha. Ke te maolunga taha. Ke te maolunga taha. Mauhiki koe. Mauhiki koe. Ke te maolunga taha. Mauhiki koe. Ke
Ikai ka oto e tātau, o koe sisu, te oku ke lahi, mo mafi mafi, te oku ke lahi, mo mafi mafi. Ikai ha oto e tātau, ikai ha oto e tātau, o koe sisu, ikai ha oto e tātau, o koe sisu, he oku ke lahi, o mafi mafi, he oku ke lahi, o mafi mafi. He ikai pe, oku ikai pe, ya he ikai pe, ato e tātau o koe sisu. He ikai pe, oku ikai pe, ya he ikai pe, ato e tātau o koe sisu. Oku mau hiki pe, aho huafa. Oku mau hiki pe, aho huafa. Oku ke mahulu hake, mea kotoa. Oku ke mahulu hake, mea kotoa. Oku ikai pe, ya ikai pe, ato e tātau o koe sisu. Ikai pe, oku ikai pe, ya ikai pe, ato e tātau o koe sisu. Oku ikai pe, ya ikai pe, ato e tātau o koe sisu. Ikai pe, oku ikai pe, ya ikai pe, ato e tātau o koe sisu. Hallelujah. Oku mau hiki peho kua Hallelujah. Oku mau hiki pe, aho huafa. Oku mau hiki pe, aho
E Jehova koe mau sa me ia I he fiafi koe ni. O ku mau hiki hake a Fiona. He kuke mahulu hake koe I he mea kotoa pe. Hiki he tangata a ngai mea kehe kehe I he aho ko eni. Kau tala mai ho wholofola ka pau te mau hiki koe. Hua wha ke maolunga taha pe. Te ke toho aki mai a mamani kia te koe. E Jehova koe mau moui mo e mau lotu pe ia. Ke hiki ho hua wha ke maolunga taha pe. Taha kina ai toko taha kotoa pe I Saion I he fiaf kohe ni o tua. Ke fio e tuunga unu mai ai loto kotoa pe. Ke fio e ke ngai mea whai ai e fau pa mo whaka amu. Mau whakawheta I ke te kohe mea kotoa pe E Jehova. Taha kina ho kakai e ngai loto kotoa pe kakapat kia te koe. Kina tolo koe kina inasi I he fiaf koe ni ngai whemo e kina, ngai ngā ue, ngai whakautua ke e o tua. Kau lotu ke a Fiona ke tāpoi kina tolo mai mei api, ngai whitu ke kunau I ai. Iai o tua ho mau kāinga mo tolo kunau I tua pure anga, he ngai whitu ke o tua koe whinga, I ngai tapa ko toa tāpoi kina tolo e o tua. I Australia, I New Zealand, I Amerika, ngai whitu ke kunau I ai e o tua. Ia watu e whai whakamo ui me tāpua ke a Fiona e ki Filipaine o tua si te vitapa pe kia ema. Pe fuki ki fisi e o tua si mate a kipa mo se o sifu. E o tua koe mau lotu ia he hoa koe. Ki nau tolu ki whinga ako, nau tolu ki he tori, ki nau tolu e ngai ngau e anga ke e o tua. Whakamalu ki nau tolu pia ke tāpu e kina ai toko taha kotoa pe. Koe lere ipa mo langi. Koe mau whaka amu pe ia ke whakateunga ko hua wha. E o tua tāpu e kina ho mau pure anga e o tua. Hanga tu koe ni ke whiri pare miak. Mau fie mau ai tokoni pa mo tatake he afion. Ka pau te ke kau mai I Jehova e monu ia ho mau pure anga. Pau te ke kau mai e o tua e fia a ho kakai e ki. Koe mau lotu ia I he pō koe ni o kore a ho tokoni e o tua. Tāpu e kina mua tua e ke si taki o Amerika. Whawhekau wakataimani o tua ki Amerika. E ki he whare mahaki mau lotu ki he whaiwhaka mo ui. Pea mo e tokoni ai awhiona mas ene mo ui e o tua. Ke langi ia pe ai awhiona he mea katoa pe mau fōwai. Ia klai sisu ko mau whaka mo ui. E meni. Hanga ki he mamo mata marimari atu ki ai. Pea ki tau kāta ki whikilala. Malabita worship team e whilau. Tāpu e kina ki mau tolu e Jehova. I hono saione I he whiawhini. Whiawhia whakatek mau tolu. E whare o Jehova. Neo ngā hiwhe mo e kena, pia mo ngā ngāu e ke. Ka ku kei lava mai pe ki he whare o Jehova. Amen. Ya, marimari o sia. Tai tari whiawhia telu, Peteri ake ko iho tau sai o ne. Te lava mai a telu ki he lotu. Whakamahalot ka te motol ko toa pena e tokoni I he si kore nā kuwhai. Whakawhiawhia o pito pia haunga lahi ai tokoni ko toa pena ku mau whai. Whiawhia ku whoki mai e lai o ne. Pea mi Australia, ka whiawhia tai tari whiawhia ke whamri lahi o eiki. Whiawhia lahi taha pe ko mahina. I he whoki, kai ki lopo ko whiawhia pe koe. Kai ke tau whiawhia whakataha mo sista mahina mo whanau. Whoki mai ai toko wa, taine pa mi Australia. Ki e tau ngā ue I he whiawhini mea pe he. Tai tari whiawhia ai hoa evangelio. Sista Tina kune kau whakataha mo tau. Tapas mua ke eiki tai tari whiawhia. Ki nau tolu, ki naua I he whamri lahi o eiki. I he whiawhini. Whatawange pia moe otu ake ne tāpu e kina ki motolo nai whakahoko atu whoki. Ai tau ngai whanongonongo ko kore ato e pou pa moe tokanga tō tau teka pe taimi. O koe ke tu e sari o te o taimi. Pia o ko whakamo ni e wholofola ai otua ia I hota kuonga. I he kuonga whaka o si e lahia I ngahi mea kehe ia. Pia koe uhi koe tupulaki ai anga hala e momoko e ofa ai toko lahi. Mea koe ko whakatokanga I. Alu whakataha pe tupulaki ai anga hala mo e lahi ai whemo I kina. O ku mahino pe te tau whemo I kina ko toa ka kou kore atu. Ai hao taimi mai wholofola ai otua. Kai te lava ko whakawhetongi, ai mea e whai he wholofola ai otua kia te koe. Koe whakatola hia mai tako tau pe. Whemo I kina pe, whai enga hau e ko tau pe kua la lava. Ka ona ngalo e te koe, ke mana tui ai wholofola ai otua. Amen. Koe tokoni la hia pea mai tāpua ki lahi. Ke te tau tolu ai wholofola ai otua. Koe kau, mo tolu ko ia ai kau tautuu, ka taki te tau coffee club he whalaite koe ni. Kau tautuu ko tō te tau coffee club he whalaite koe ni.
Uhi koe whalai te koe ni te whakawhei mai toko taha kou whatonga ngai ki lahi ai lau muka uri koe ia ai ngahi tautuu i he ahon. Kono te whakarea e taha ase mea koe mahunu. Pako hui koe asi koe mahunu na ku kore ai toko taha whai tau ki pōpō lawe mo ia e tokoni lahi atu kia te koe. E tokoni lahi atu kia te koe. Ko hui o ku whaa toko lahi mau pēpea whaka ofo ai kamata. Ko ene mawhau atu pe koe ai lere. Kamata e holo aia. Pe aku hanga akia he kautonga ni. Hanga akia he kautama koe me kaute kula mea koe lere vave. Pe maha mana vai loto pe alu pe o lue. E ka ko whatonga kamata ke maha mana vai toko lahi. Ko pe atu ke hengo tama e ua nei utale nai. Wakai e tama koe nana koe ke toi hau ia ke whakaao ngai ne ki mea ana ia. Moe mau. Hela hono palau, hela hono keri, hela hono whakaheka mono teu i le rei. Ka kuo la lahi e vao ia he ahoni. Ko ia ko whaambeke whatola hatu kaukai te ke lava, oua te ke mea, whakatu maa tama tene ma lava. Kene si tau hi atu mahalo na maa o tau fwoi uwhia nima. He hiri ko ia ene tau hika koe kukore atu, oue furi aki mola he na whai e whei lau ai. Amen sare. Ameni. Ki whakapātu pe ki ai sare, na oho vare pe tala mai, alo atu a ko ngai. Pe ka pau te ke tok mahak whai pula pe koe. Kai ke koe ku whatola hi atu pe koe whiawhalai te ia. O wikeni tai mi hafe ai valu ki to foa. Kataki ai tau poa tete tau ki fellowship i he pongpongi toko naki koe nipa me he hiva ki he hafe koia ai tahaua kataki poa te hiva ki hafe ai tahaua pongi. Whakamu tau ki fellowship mo ngahi hoa ki whare lotuni. O ku mahu inga pito e tau whiau himu e tau tala noa i he tawhaaki koe ni ke to koni mai ai e ki ke tau tolu. Lawe i whoko kau mai mo e tau whaifkau koe ia pe mi Brisbane he whiawhin. Tai tari whiawhia whaifkau ki he tau paipostati he whiawhini pe he kia te nau tolu mi Okalani pa pe ki Christchurch tau kau whakataha. O whaatkek mo tolu pe ke tāpui kina ki mo tolu e he otua i he whiawhini. Pea oue ngalo te kumoto koe. Kaka koe tau ki lue atu koe ni ki ti se ma. O whai whoke polo kalama e tau tupu. Pea moe teens. Koe teens suk mahina te nau kemi ki nau tol. Koe tau tupu kei pe moe nau polo kalama i he aho tahawa. Pea ku mahu inga pe ke tau mateu kia. I whalalahi pe hange koe kau tau hui whanau. Ko whanau koe ia o ku nau i he youth. Hanga toko ni ki nau tol. Pea hau pe o mai ki nau tol. Ke nau ka e tāpuaki pe ka ki nau tol. Koe nau mawahe pe me stage koe ia. Kai ke nau te tau tupu ki nau tol. Foi taimi pe ni lava ke tō kake wholofola ka ki nau tol. Foi taimi pe ni e lava e whai e ngau e whakalau maari e ka ki nau tol. Pea oku mahu inga au pito. Lolo tonga o ihota malu ta whai e ngau e le rei taha e ala whai ka ki nau tolu ke nau tokanga ki he loto. Amen. Ko whangau e ake rea koe ni. Kei e taime ni ihi ko hange ko rea koe ki ho mau api. Wau ke puke mo ui me ka o stau taha walu kou talang. O kai ke te aunga ke u halau ke tau whare ke mo tolu. Ka te walau ki ai o ka pau te ke tae tokanga koe ki he loto. O ku mahu inga whau ke te au ai loto. Koe ku sia koe whare loto kai te mo asi ai o si mahino pe ka te koe rea sani ta whtaula ki mo i api. He ku mahu inga ka te au ke hau whaki ho lau maari e ki a Sihova. Whakawheta i ke hei ki, o ku mahu inga e ako, mahu inga alu ki muri, mahu inga ngai mea ke, ka o ku mahu inga ange ki a te au ia, ai tō kaki o e wholofola e otua. Nā ku lotu peheni, nā ma lotu heni mo vosai lang skalu, ko ia mo anahina o na taki koe nusila, mau lotu heni mo matau, pia mo e tokolahi na mau lotu heni. Nei kai ki u hao au hia. Ka ko whakamahalo ki o tua koe reta mo tau whare koe o e aho ko ia maata o ko ki tu o tua i he aho ni. Kai ki ngalo e teo ngai taimina e kai vevela i aho ko tae tokanga ki he lotu. Alua mata pure a tere kai ke ia kona ki i pia. Pena e paupe ke whai ia. Ko uhi ko huku lau maari e ke peheni he aho ni. Whakawheta i ke heiki, ko whakatolahi mao o te ke tungonoa i ho whanau. Tuangi ke ki mālohi he lotu e. Mohoni rea ko ia, na ngau e aki taki ko ia o Awhirika. Ko e teu i whakaata mai ata o kai ko ia ko ia. Ke teu i whakaata mai pa teu i whakalau maari e o ku ia, ko ia ko kakato ia. Ko ia ku lawe ko he whiawhini. Pau te mō wakai pe ki ho tau ātakai, vai ke tunga ki ai ho tau whanua hauni.
Fonu e kau tere tā mo e kau poto tau wharea rea. Kau huku tumu ulu peho tau pure angai lalo. Ko tau puta no mo tau whainga tā ia e aho ni. Fonu ia tau pehe koe tari no. Ko e tari ia. O kwhia mao e mama whakalau maari e ia. Pea koe mahu inga ia e whalatau lahi ka ki mou tolu. I he lotu. Whakamalo ke i ke ko hui ko singa au e whai he komiti. Kai lava he komiti ia o fusilere aki i mai ho whanau. Ko koe pe mo au te ta whai ai ta whaaki ko ia. Ko wha ita lahi au pito e whalai te. E kua umai ki api pe mei uta pe ko whia whito ko alu ki ai. O ku kei api e ku whanau. Ita lahi au pito. Pe ku nau usi ilo pe nau tole to e kua umai ki api. He ku mahu inga kia te au ke nau ilo i koe lotu. Koe meu ton ke mua mua kia ki nau tolo. Hallelujah. Pe mai he tō tahia. O vai au ko mate he whia mua. Te kalo anea maamani pa ka vai man. Tuki o lunga te ke kai vela lahi au pito koe mo vai a mai ko ia. He kai ke utare ke alo haua noa ia pa ke hau koe. Ai ke tahau ke lotu ke ikimu ke whanongo. Pa ke excuse mai koe. Kai ke ko whāro lahi pe mak tau tōl. Mo tōl koe ange ko sare mo kaureka ke iki. Tokanga i o whanau ke iki he ahon. Mahu inga o pito ke pusia ki nau tōl ke iki. O whia. Ko wakai ke he ni i. Nau alwake ke tō ko ia. Lalahi ke talango fua ke mātua. Pea mahino pe kau ngai mātua ia koe. Pau e pau. Kai ke nau tā nau tōlu. Ka koe nau kai fumio ia nau tā kasi kono pou mo e oto. Ko pou koe mere lue mo e oto. Koe ngai fumio ia koe ilonga atu kai ke kau anga ngai fumio i ke tau tumau e lotu pe nau hoko ke tā pua ki saione. Whakau kau ange ka pau hau atu ho whanau au. Kai ke teha feitu i loto kolo mua ngai api e nau takai atu ai kai tuku e lotu ia. Ko whakamanatu atu te koe tenga e wholofola hei kai ngalo e te kinau tolo. Nā tu whitauranga pe mo i ki tama koe taha e tau whanau i tongan. Hau pe koe ma whitauraki i Australia. Koe ne whitauraki pe wha o fua tangi pa. Asua whae malotu piau talanga ta mea kau whewhikau. Neongo pe ku si wha halo i mamani. Kai ki leo whewhikau. Hei kai pe ke ngalo e lotu i a te au. Hei kai pe ngalo e lotu i te au. Paku whakamalo ke otua aku kei mo ui a te ngai wholofola i a te ia. Whakawheta i ke iki. Amen. Whamalot ke si kau a komiti ku kei pou he tau ngawe. Ie kalasi e ni ihi ku kamata ke matolu holoto. Mai ke ori tau whakamanifia ia Sihova. E kamata ke matolu e ni ihi kamata ke whiutenga to e ni ihi. Ko whautolahi ka te koe ki mai ha taimo e otua e ori ta. Ke ne hanga whakamanifi holoto. He tenga taimo e whiawhini ko whaami hoko atu ke tau kawenga e mahina ni. Ka tau ka venga mahina ni nak lave mai I he mahina o ka topa love God. Ai mahu inga ke te whakafo e tau ofa ke otua. Angi mui me ka te whakafo e tau ofa ke otua. Hanga ke tau mata whaki talanga ke whakafo ho ofa mai ki au. Io tangai me te whakafo ne ofa ki a koe. Whakafo ho ofa ki he otua. Love God. He koe te ofa koe ki he otua o ku tafe me ai ai mea kotoa pe ku te whai. Hei kai lava ke ofa koe ki he otua, ka ke tae ofa ki ho kau ngā api, tae ofa ki he kakai. Kai lava ia, ko ofa ki he otua koe mea fua ulua ki ia. Ofa ki he otua, pe hono ua rewa, mahina novema, serve God, ke tau whaifatongia ki he otua. Nā ku lave mālohi ai, ko koe mua au koe siasio e otua I mamani. Whakawheta I ke heiki, hangi mui mai ka te au koe siasio e otua I mamani. Kono toi whakarea taha koe whakafofonga koe. Ko koe pe mo au koe whakalopeti, koe whakafofonga koe o tua I mamani. Pa nyongo pepe ku fe e ta alu he ahoni, ka ta puke pe ta hoko koe whakafofonga o tua. Nyongo pepe fe anga oe, whakatunga aku ta iai. Manatu I mau pe koe whakafofonga koe o tua. Koe ne toko pe me o manatu ai whakafofonga o tua, ku koe whakafofonga whaikehe rewa koe. Koe whakalotolahi, hoko koe whakafofonga tua. Pea ko hono tolu rewa, koe whiawhini ia, enjoy life. Hangi mui mai ka te au, enjoy life. Hangi mui mai ka te au, whia I he mo ui watu he eiki. Talange tama hata whaaki, whia I he mo ui o watu he eiki. Haka mange kau ki tala noat ka te koe. Oke ilo peti, oku pau ka te ki haka talo pe, mukata ue haka talo I apiako. Ka pau ka te ki haka talo pe oku mau ka ika hakiki. Pe te tautu pe te pehe pe hotoloto ki haka talo vai pe. Haka talo pe ika hakiki. Hanga mai. O gai e kau tū maari e lahia. O ku whanu e te pire kau kai lava hau aia ke kai e mea tokoni. He ku palmarema hono sino o nā.
lahi ni ihi o kai ke ifo mea toko ni. Amsia koe o ku fia pe tau ataina ho kai au. Lahe toko lahi au rosi o ku nau tautu he te pire. Ka ku fitu e whakakaukau. Pila ke tā, ngau e ke whai. Whe moe tine ngai mea ke heke. Ngai lue wangi au ke ngauhi. Ngai mea ke heke whai. Pau tau te koe ke whia mali. Hanga mea kau rea tau ka te koe. Amsia koe ke hau ki hakatalo. Ke whia pe ke mau ho ki hakatalo. Ki paspasa nge ke he ki he whia whini. Kau ki rea ke te koe. Koe mahi nani. Enjoy life. Hako ke whia. O ke ilo ho tala vau anga. Ko taimu ke whia ai. O ke ilo mo uine rei taha. Ko taimu ke whia ai. Ko e whai to'o ko ia o maha ki Samoa. Ako te tala ki tau e ke ilo tuka tā ka ha mea ke whai. Ia e tama tahana ato whai ne sivi. Sivi e tuka tā ka tamu whai whikau en. Sivi e tuka tā osi pia pehe mea kau. Toko ua. Tama e tuka tā koe ke mau ha mea iau. Ka ko ngoi pa ko palo param ke pepe ko whai o talanga kia. Talanga ke tuka tā pepe hane mea sivi. Pa pehe mea ia. Mea sivi whai mea sivi loto. Ko sivi maa ni heka pe hulu i ho loto ko mea palo pare ma. Sai pe ho sino o, sai ho ulu, sai ho tua. Lahi au pito i kau toko lahi ia. Koe palo pare mai ia koe loto. Pako no hinga kou whaka kore atoi ka te koe. Enjoy moe ki life koe ni. Te ria na hanga ho loto tama te iwawe koe. He telu He kai teke mate koe telu ha mahaki. He kai teke mate koe ha whepaki. Teke mate koe ho loto. Pea koe whakore atia te koe. Enjoy life while you can. Fia he mo ui o kuke mau. Kei e taime tahau te pehe. Si e ko ki nofo whare tonga pe au. Si e kei ke iai ha mau sea sofa mato. Whakawhetai ke heiki. O kei e lai holu pe kei e lai taporene guri o lunga. Lahi e kakai nofo ve hala pe. Lahi e kakai. Ala tō ta utu pe mo family. Pa koe rea nei family i muri ke te au. Whai whekau. Mau ki i fie whakaloloa hake. Ka koe totongi ku paanga taha wangi au he wiki e whare. Pea koe ātu ngā pe ina whai whekau. Ofu mai pe me ngā ue ki whararo. Koe ne ake hake pe koe o se hoa ua. Heka he mea lere ke te o lero ngā ue. Ke totongi taha wangi au. Ai mua ki so pingi ke lava kai e family. Koe ātu ngā pe e. Koe ta, hai au ngā. Ai masani. Hai au ngā pring ime ulo. Kai ke lava whakaloloa ai wa e whaiwa. Ifwange pe taki nofo atawahia. He whakaloloa ni hei hoto wa e. Te siot ki tua ke moko. Ho mai o whakauha. O kai ke iha pila ke totongi. Enjoy life me he otua. Talangi he tama hota whaki. Fia he mo ui o mai e he otua. Koe tau wholofala i he pōni. Ia kau tame ni i ku. Whatoa ahi atu ki tangata eiki. Nga rei wholoha tau siasi. Ala te kawa kai peke sai. Ala te kawa o se ahi e whanoa, kai peke sai tangata eiki. Kou tanga te whakamoi tangata eiki koe ni. Pia me kau tama, te whakamoi tangata eiki koe ni. Pia waluatu rewa. Awe tama, koe ni o kuin usile tama e taha. Mo hau ta alu ka ahi. Ko tama ko ni tua fane ko fefka ula. Ala te metau sini apa staff kai pe musika honga faka mo ui tama ko ni. Ko ku pe atu pe afet kai. Po la pe mona te wange au. Ai ko ke fa malo tu pe os mo ui au fefka. Ko os mo ui. Os mona te wange au ki hai. Os mo ui au. Pe me tama tama. Wow. Ko tanga ia ko fa inga puke ia ko ni. Ko ne mona pe ki mea ku sai. Kau ini kau kristiane, kau kristiane kano tolu kano fahelo tu. Kai mau ha merere e puke ia. Kai kia Christmas lerei pe ko birthday lerei fai ke tau tolu mona tolu. Ko talange, tu vai furerei a sisu ke fia ai. Tu vai furerei e ki fa ho ngai, pa ke toki fa pupula ko ki ta ko ni. Tau ka venga imagina ni enjoy life. Kila time te ke fia ai fa e, how e fia ho kaureka. Tena ulere pena tau mami ha mea kai. Haka hopa. Kone yafe pe ana hopa pe ana mo fia. Kapau te ke fia fae. Pe kapau te ke te tanka i kapaika mo koe fae. O fa mai. E fiu ngai ho mo api ke sai. Tau enjoy pe ai mea kua mai e ki ka te tau tolo. Sione honga fulu. Koe tau fola i te kamata aki. Tau lau ko toa mai ua tolu. O kui kai hau ai kai haa. Ka ke kai haasi. Pea ke tamatei. Pea ke whaka auha. Kua hau au ke mou mau e moui. Pea ke mou maui a o lahi au pito. Tau te lau kotoa mai he whiawhini Ua tolu. O kui kai hau ai kai haa.
ka ke tamatei, pea ke whakaau kaihaasi. Ka ke kaihaasi, pea ke tamatei, pea ke whakaauha. Kuau hauau ke mau mau e moui, pea ke mau maui a o lahi au pito. Amen. Ka hanga si sua mai e whekau koe ni ka te tautolu i he whiawhini. Koe mo ui ki he eiki, koe mo ui fie fia. Hallelujah. Kau te lawe ka te koe whotu. Koe mo ui ki he eiki, koe mo ui fie fia. O kai koe mo ui ki he eiki, koe mo ui mamahi. O kai koe mo ui hanu. O kai koe mo ui launga. Koe no uhi ngai e whahiwa e kai whiwhita. Asma whita lui. I kai. Koe no uhi ngai whahiwa i he lau toi whakasapatea ki hiwa ko eni. Ka paupe i kalaisi, ka paupe i waka a kalaisi, te umari peau i he mata e matangi. With Christ in my vessel, I can smile at the storm. Koe winga koe ai whau hiwa, pe me he whanonga koe a sisu mo ene kauako ngā. Pe tō koe tau whā, pe kamata ke nau, tau whā takai holo. Lo tonga nau tau whā holo. Ku whakamanatu atu e kalaisi, o kou i waka pe. Koe taimi koe. When you are in a point in life that you can move forward, that you can have hope at all, remember this. He is in the boat. Oku i waka pe a kalaisi ia. Hangi mui mai ka te au. Oku i waka pe a kalaisi ia. I noticed that I have Joanne and 2 friends from Fiji. Welcome to our Bible studies tonight. Even though it runs in English, but I'll try my best to have some in Tonga. I'll try my best to have something in English for your sake tonight. Our theme for this month is enjoy life. Amen. Learn to enjoy what God has given us. Listen to our text tonight, John 10:10. Sione hongofulu. Hangarewa e si suo o mai e whekau mahu inga koe nga te tautolo. O kui kai hau e kai haa ia. Kai ke hau ia ke mo mahain, kai koe na hau ke mo whereni. O whamai mua siasi, may I want you. Aua te ke whakakau mea ki e kai haa. Hallelujah. Aua te ke whakakau mea ki he kai haa. He talamai e sisu, o kui kai hau e kai haa ia, uluaki mea hau ai. Ka ke kaihasi. Ke ila kaihaa ai kaihaa pe kai. E ka tonge tamaho ta whaaki pe kune ila kaihaa ai kaihaa. Do you know how the thief steal from you? Do you know how? Ila kaihaa kai au si kaihaa ai pe ka koe te ke whatonga. He kai ke ne talatu e ia ke a koe e kaihaa. Kai ke ne talatu e a ka koe ai anga mea koto pe kune whai. Koe ne whakatū tāmaki ho mo wheohi, he kune ilo i le rei e ia koe ai. Whatū tāmaki ho mo wheohi, fu maheni ia mo koe, pia ke whalala koe ki ai. Talamai rewa e si suhia, kono palo pare ma eni, he tene kai haasi koe. Ka ngalotu, mo taulu wakai mahe o peka o whakamanata te kau ai whainga kai haa koe ni. Koe kai haa koe ni mo nofa whakataha pe mo ua. Kai haa ia koe ni mo whereni pe mo ua. Kai haa ia koe ni mo talanoa pe mo, but you don't know. Kau kai te ke ilo ia pe te ke whakatoka ngai e koe. Kau whakamanatu mai si suke ke whakatoka ngai ange ai konga koe ni. O ku ke ilo mea whakakakano e ilo whakakakano pe ia. O ku ke ilo mea whakalau maari e ilo i whakalau maari e pe ia. Pea ka paurewa fie mau ke ilo e kakano pe mo lau maari e. Hako ke ki whakalau maari e. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au. Hako ke ki whakalau maari e. Siasi o kumahu inga au pito ke te tau tolu, ke tau hoko koe kakai whakalau maari e. He koe taimi koe ku ke whakalau maari e ahi, o ku ke ilo i rewa a taimi koe ku mo tala noa ai mo e kai haa. O ku ke ilo i rewa a taimi ku mo wheohi ai mo e kai haa. Hanga me koe ka te au. Koe taimi koe ku ke kai koe te ke whakalau maari e, kai te hanga koe whakatoka ngā e. Kei lono uhinga Samoa kei te hanga whakatoka ngai, he oku mo lanu tatau, mo rea tatau, mo lau maari e tatau ki mo ua. He koe kakano, oku attract pe eia ai kakano. Koe lau maari e, oku ne attract pe eia ai lau maari e.
Pau kai ke lava he e kakano ia o wesia e lau maari e whakafoki whāpe. O ku kamata mā maari e pe ene wesia ana. Tene to ia te ki I pulo pe koe seed kia te koe. Tene to ia te tene plant another seed. Plant another seed. E to kaki pe o au pe kia tu unga. Kune mau e ia ho o whakakaukau mo o loto. Pe kune kaha asirewa ho o tokanga. Mei he ngahi me alerei ai o tuama au. O ke mau e whikau he poni. Tene kaha asi ho o tokanga. Pe mei he mea lerei ai o tua me te koe. Whakatoka ngā iange eni. Haunga ko tie ki moani. Wawe mai iange. Whatahataka ko tie. Ki tala vou whaka ofa. Ki tala vou veke. Ki tala vou ngā ue mālohi. He kuki whakalau maari e ko tie. Oho vare pe kuki huatu hano kau ngā mea. Kamata kene a whe ia ko tie. Kamata ke whakahu me atu ki hono loto. Kamata kene kune kahai kai haasi eia ai tō kanga a ko tie ki he ui ai otua moi tau mu ai otua kia te ia pia kamata ke a awhe ia he kua kai ha ai whiri ia I ene tokanga pia mohono loto. Koe holo mui anga kau karisiane toko lahi. O kai ke oho vare peku ta utue I api. O ku holo mui mā marie. Holo mui mā marie. Koe more anga koe fia, o kai ke oho kua ke siahata, lolo tonga pe ene kata ana pe tangi ia, o ku totonu ke ki whakafolo a ki hafui a kau. Lolo tonga pe ene fia, kua e whai tangi ia. No, o ku take time ke he tangata ke tangi, ke wesia a hono emotional koe o toko taha koe ia kai lava ke tangi. O ku pehe tofu pe taimu ka asia I he whiri, ai tokanga ai toko lahi pe me he eiki koia o kune oange ai moui ke te kinau tolu. Whanau me kau talatu ni me ten whai kia te koe. Ko ke wito. Ko ke taimari. Ko ke whakaofa. Ko koe ko ke tuku hausia. O staimi ke mari koe. O staimi ne hanga kai haasi ko. Kai rewa te te whakaukau koe ki he otua. Kai te te sio koe ki he amanaki leirehei. Kai te te wakai koe ki he whakaofo e otua moe. Mea nei whai he otua kia te koe. Ngalo katoa ia. Ke nofo rewa koe he mea ne o atu. Tokanga he ku whakatu tamaki ene kai haa. Tokoni mai sisu. Hangi mui mega te au. Tokoni mai sisu. Ka pau nau ilo e au e kai haa nei whai ho mau api. Hea ngai taimeni I. O si ilo he kai haa koe api apo uri o mautolo. Koe ni taimi kai haa koe wha pe koe nima hengi. A taimi kai haa. Pehange peo to e topu, to e iPad, to o pe mo telefoni. Koe taimi arange e kai haa. Hala pena e tuku peia I loki. Ka ke ilo kai haa ke le talo ange koe e kai haa o huki loki o to o meiai. Ke toko lahi koe te ke whatoanga I mai koe. O ku taloa mai pe kai haa ai hanga tonu mo koe ke he orita. Alu mo koe ki he wheha whei tuku ke iai. O ne toho o tokanga me he eiki. Kai lava ke ne o atu a ngai mea ku ne whakaamu. Ke whakaauha aki ho mo ui. Ula ke tala mai e sisu a tau mua kai haa. Koe tāmate. Ko hono ua. Koe kai haa asi. Ko hono ua. Tala mai e sisu. Kai haa e kai haa ka ke kai haa asi. Pea ke tāmate e. Sa se kai lo koe tunga whatu tāmaki tai tari whewhia. Ek no pere lasike pe mo lady lasike I he whawhin. No maunga kere si. Koe whakamanat kere tai moku tāmate koe ai whiri te tautol. Ke tautol koe ia fotos yongo noa pia ka koe. Koe whatu koe nai veke. Moe whatu koe tautu ta whaiha mea. Hongo fo I whatu ta taupe. Ko hona ke he oku ke osi mate whakalau maari e koe. O si mate ia te koe ai tuku pāko toa pena ke whai ke eiki. Kai peke toe, iai hawhahinga ofa ia te koe. O si tamate I kotoa e ia. He kune kai ha asi ho tokanga me eiki, kai more mahalohi me te koe. More me te koe tawhia tu ai pani mo toko ai otua me te koe. Ko hono ua rewa sione hongo fulu tala mai. Pea ku hoko mai rewa I kune hanga tamate I koe. Kone toi whakarea taha, o kune tamate I e ia, ai ngahi ne ave peke ngai waia kotoa pe ai otua I e ta moui. Waia amanaki le reigu ne stamte I e ia. Whakaukau ange heni, koe tau ui kotoa ne hano waia.
Koe tūka e tau ui, ko me me koe lai taha e tau ui, ko tamte ia e fu. Kai ke te ngā au heia. Ka paupe e tau e fu e lere i. Ka paupe na ia hangutu i e pehe mai hi. Mo fie moko moko, mo makirina au ke umaa, kau whaka moko moko i mo tolu. Tei ngai waia ni i hia. Hange koe anga koe e tau tuu koe i he tau nofo, koe he mo uini. O kei ngahi waia kehe, tau pehe hange koe tau mixa kou tau ngawe aki. Maha koha waia e fiha kipa kulere ki ai. Ma waia tolu noa. Whakafuafua ki he waia tolu noa koe ia. Koe taimi koe ku mate taha ai. Mate foi waia e tama koe, mate foi waia e tama koe. Mate maari e pe. Lotu koe na mate foi waia koe. Lotu hoko mai mate. Alu peko mate. Tau whato ngai futa e ori au pito e lotu hoko mate katoe ngai waia ia. Ke ile takatu mawhini karistiane kua mate katoe ngai waia. O ne koneki ki he otua. O ne ofa ki he eiki. O ne mate aki ki he eiki. O ne whaifatongia ki he eiki. Ko ne tautu mai ko ia. Ke hate ulu hono ui tautu mai ko ia. Ai peko ai e telu, hange tau peha potu i a kau e ne ta utu mai. I kai hano aonga ona. Kau a mai ke lotu pia tau pehe ku maha e lotu, tae ori e lotu. O kai te tae ori e lotu hia. Ko koe kai taha waia au e koneki mo e otua. He kune kai ha asi ho toka ngā mehe iki. Kai te katoe lot, kai te katoe lau ho folofola, kai te katoe tala noa i kuna, kai te katoe pou he ngā we. Pau ke pehe ai ke mawhana. He te iaha o koneki mo e otua. Kune tama te pia, ko hono tolu lewa tala mai si suga i tau tolu. Kai hasi, tama te i whakaauha. Ta mai rewa i si suko ne au kai ki hono tolu. Kune whakaauha eia me a kotoa pe me te koe. O kai taha amanake rei eia te koe. Whakafuafua nge ke tunga kuke iai. Whakafuafua nge ki he whamiri o kuke iai. Ki he whanau o kutupu hake ia te koe he tunga ko ia. Ka ko hau au me o ngongole rei he poni. Tala mai i si suia. Kuau hau au. Ke mo mao e mo tolu e mo ui. Peke mo mauia o lahi au pito. Ki paspasa ngeke ki he fiafini. Haka me ko whamanata rau, tala mai si suhia. Ka kua hau au ke mo mau e mo uhi. Pea koe mo ui ko ia, ke enjoy a life ko ia. Tala mai si suhia, ko au pe koe hala, ko au pe sione taha wha ono. Si suhe ni ko au pe koe hala, I am the way, I am the truth, I am the life. There is no life out there. O ke ilo pa o ku whonu i he aho ni, koe uhi koe nau, they are looking for life. Ke ilo ngai nei kalapu, ke ilo ngai feitu whawhiwhia anga mama ni. Koe na woko ke they are looking for life. But Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life. He is the life. The church is not the life. Jesus is the life. Sisu o kune o mai ke te tautolu. Pero harewa e sisu o mai tautolu. Kuau hau au. Kau ki whakatuat ka te koe. Unu mai ke ofika sisu. Hallelujah. Hangi mui mega tau, unu ke ofi kia sisu. Tamai sisu ko hau mo mo ui. If Jesus comes with life, we have to draw closer to him. Ke ta unu ke ofi ki ai. Whawhita i ke iki. Ka pau te ke alu o utu hau pensini. Ke kiu mai pere fiu he kiu pere te hawheo alu. Ka pau rewa te ke alu ki panke. Fiu peko he kiu peke te awheo alu. Tala mai i si suia. Hau koe ki ke au mai ke te au. Ko au mai koe ki te au. Ku ke au koe ki he hala mo oni. Ku ke hau koe ki he mo ui mo oni. Ku ke hau koe ki he feitu ke ie tari. Si suia. Peko e whakatokanga mo whakatolahi ai eiki i he ahoni ki he toko taha kotoa pe. So kau ki atua nge ai whotu koe ni ke tau whakaosi aki i he whiawhin. Kau ki whotu whakaukau atua nge ke te koe i he whiawhin. O ku mahu inga au pito ke oua e nofo e tau tokanga mo e tau whakakaukau i he ngahi mea mamahi nunu mo vete o e mo uini. Whanau le rei mea kau ai atu. O ku mahu inga au pito kesa ke oua nofo e tau toka ngā i he ngahi mea mamahi mo e ngahi mea nunu mo vete o e mo uini. Kai tuku e tau toka ngā ke eiko sisu kalaisi. Whatata aki e ni. Lava nai ke focus fie kuatu he o tuai manawa mo ui ke te koe. Lahi e kakai, lahi e nau siri ni kau kai ke lava ia tuu. Lahi e kakai, lahi e nau koloa. Kau kai ke nau mau e tau tahinga ku ke mau.
Kai nai te ke fia i e whenga maari e koia. Lahi e kakaia. Nau whakaamu mai ke mo uile rei hange kokoe. Ia ni i stage 4 a kansa. Ia ni i wha mau pe mo ui. Ia ni i tau vau siri vai whare mahak. Ka kuke mau e mo ui he ahoni. Kai nai ke focus he mo ui koe kwato e ki ke te koe. Ha mea ke focus e ki songa i mea koia. Kene toa i e fia ai otua i te koe. Kau whakamanata atu te koe. O ku kei lahi ange pe fia he mamahi. Hallelujah. Talange tamau ta whaaki. O kei lahi ange pe fia ia i he mamahi. O ku lahi ange mea ia. Koe tau hoa mua kai ni. Ke tau whoki moia. Mere maire. Koe tau hoa mua ka e peheni. Hanga mua lisi hifo ki lalo. I ho whoki atu ki api. Hanga hi mea whakafia nai whaihe e ki ka te koe. Huma ki uwhatalahat ki toko lahi e poni. Iai ni ihu kei kaha nau whanau. Fia he ki whanau atu he eiki. Iai ni ihu tala mai wongo ngā ta ai whanau uia. Hanga mai. Lotu ke lahi manau tolu. Ka ke fia kei ho whanau koe to fia mea Sihova. Iai ni ihu ku. Iai ngahi mea iyo kei te ke mau ka ku mau ia e maamani. O te ke hoa a koe ki ai. Fia koe ka mata he mea atu he otua ke te koe. Ko enjoy mo otua ke te koe. I guarantee you me folofola e otua. E whai mea e otua ato e lahi ange e te koe. Hallelujah. Eki ka pau te umau e paanga koe te fia. E tok hanga pehe paanga ato e fia ka te koe. Teke lahi tae paanga koe. Eki ka pau e mau pehaku whainga mahari e otua te fia. Eki ka pau e mau e mea koe te fia. Hau kia toko lahi ia. Ka paha kai ke uloto au kai te fia au ke unga aue. Kai te fia au ke utokoni. Kau koe tama whaka ofa mooni. Ko kai haasi koe. Ke toko lahi koe ke ngata pehe fia no kai haasi. Ka kua tama te i waia kotoa pehe. O ku tae lotu ia ka ngahi ulu ia. E tae lotu pe ia he monite ki he sāpate e ngahi ulu pe he monite ki sāpate. Sai pe ngahi ulu ka ai lotu ke mua ia. He ku mea e tau koneki pa moe otua. Koe whaka o singa ne tau mahina whaka o si ene. Aho tolu ene o ti se maa kouto e reai ki he Nukalofa Church Family. O ku whewhe hake ho fia i he eiki he fia whini. E ko whatonga i he ni ku momoko e toko lahi. Iai ni ihia o ku hange koe ngai fu pet 40 koe lori taimi koe. Whakahu e fu siaki ai haka no i he peti. Ngai fu mea ko pe whakahu o toki takai. Mai si. Mau ngahi niu koe holonga. Ke iako koe wawa o ka siat kono takai. Pepe whakauhuri hia. Takai pe. Pe mai tama. Ke te takai ake hago ose mana waha. Tama, atama foi suluka masiko ni ke whakamana waka te hote takai. Whika ike mawhana. Ko mawhana e tau fulori. Mau whahai ke heka, tumu mai ke hea koi kolo. Ia kau lotu toko lahi. Talu e whakamawhana e pure lulu kuo si ke i whakamawhana pe. Hau pe ke sāpate ka mata mawhana. Whiwhinga mai ke he lotu. Ta sai pe ka pau na koe whiwhinga mai o hau tonga ke lotu. Ai le whiwhinga mai mo ta ana te riak lot pe i whare lotu. Hau pe tau tu ai mea noa ia i whare. Tuma ke utokangat ke te koe. You need ai fia ai otua. Talange e otua ke hane he maia. Whakamanatu ki hoku kakai. Ko au Sihova o ku tuai e nau fia. O kai ke tuu he tangata, o kai ke tuu e fia he koloa. Pea ka paure wau fia mau ke mo ui fia. Ai ke tuu he koloa ai otua. O ke ila mea kotoa pegu whakatau ia whaiva. Ila inoa mea kotoa pegu whakatau. Fotu mea kotoa pegu whakatau. Kau ke ila fia kai lava whakatau. Mea ia koe fo. O ke fia ia mahamante. Satu ke he nait kalapu nau fia mai. Fia holo masi. No pela sike koe fia koe pilaika. Koe ko pilavika ko pilaika. Pilfish. Ko te sia ko he kau fia. Aua ke osi e fia. Ka te sia tu he lue mai. Te sia tu he nau lue mai. Me angari vare mo one. Ko ne ake ke koe ke o lunga wha he kato. Paka fia lau pe hatu koe ai hoa ia. Na ke i fia koe. Kai nang ova taimi. E te hoa. Fia mea koe ne wha he kato. To hake kato ia. Wha te elelo mai kato kai ka mehe ia wha oai. Koe o kumi fia. E kumi hei kai. O hanga ea kana whenga ke whaluku e a. Puke mai kai peke mau. Puke mai kai ke mau. Lohi aki atu he hanga mai. Tala mai e sisu koe fia ku mau e te ao. Hallelujah. Talange he otoa ke palo fita. Talange ki hokakai. Koe fia ia Sihova. Ko ia honau mālohi ngā. O hanga e fia o mai mālohi ma ke hei ki a kita.
Ia ki lea wha ai mai tōni whai whekau e pulu ka te ai me sike puke pe wholotoi o lunga. Tak ngoni pe ia. Ke ile tangata ngau, tangata tau, tangata whaifatongia katoa pe. Koe puke koe hono lotoi o lunga koe kaha mea e lahi. Hekai hela ia, hekai hanu, hekai la. Koe ne tola lope. Tau mātuku tak taha kumi ene mo ui. O ku mahu inga au pito ai fia ia sihova ke puke iho ta loto. E hanga fe ke tau whaosia ke pone. E hanga fe ke umo ui fia. Number 1, put your focus on God. Tuku ho focus i he eiki. Talang ke toko taha ta whaaki. Focused in God. Whakamama ho wakai ke eiki. Kai ko he peti. Kai ko mere. Kai ko John. Ko eiki whamama o ke. Ko tautu lahe ngai mea ke he ia. Ko sio ki he ngā ue. Ko mau mea ku ai. Ko ngai mea ke tā. Ko kātone whakatutu niu. Hanga ke eiki. Ko ia ku hau mea hau toko ni. O ke nonga pia mo fie mahari e ai. Hallelujah. Uluakia ko hono ua. Ai ke maheni me wholofola e o tua. O ke ilo e tohi sāme. Ko e tohi sāme. Ko e tohi a o e whakawhetai pia mo e hiva. Ai sāme. Ko e tohi o whakawhetai pia mo e hiva. Pia ku whai kotoa ia kia Sihova. Ka paurewa o ku ke fie maheni pia mo e o tua. Lau mau pe tohi sāme. Ke ilo tohi rea whakatātā. Pa mo tohi koe a poto. Koe wisdom ia ai otua. Pea mo yanga hono whakalere o mo ui. Tohi rea whakatātā, mo tohi tangata malanga. Ka paurewa ku ke fie mau ai poto whaka otua. Ka pau te ke lau mau pea rea whakatātā, pea mo tohi tangata malanga. Pea ke lau mau pe sāme. O ku ke hiva mo whakawhetai ke Sihova. Pea ke hako e poto ai otua. Te ke operate le lei pe koe he mo ui ni. O ku mahu inga e wholofola ai otua. Nai talamai ka au o kou pehe, hai lau e wholofola ai otua. Nai talamai ka koe o kuke pehe, koe hai lau e wholofola ai otua. Koe wholofola ai otua, koe konistu tone maa o lunga taha peia he lalola a koe ni. O ku mahu inga ai wholofola ai otua. Ko hono tolu, ke mo ui fia. Manako, ke mo ui lotu. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au. Manako ke mo ui lotu. Talange tamata whaaki, manako ke ta mo ui lotu. Kono tolu, manako ke mo ui lotu. Ngai whae, whakahino hino ho foha, moho tama ke mo ui lotu. Ke tei me taha mahino pe ngai whae, ke lere mui holo ho to foha pe ko te tama, ko te lere mui holo ai ke whai hono loto. Iai pe, ai taimi, ka ke ka tae tokanga tene ri ko he luo. Whanau rei kou reo atu. Ka ke ka tae tokanga tene ri ko he luo. Ko konga ko whaamau me wholofola o toa fini. A ko iho tama, toko ni ke mo ui lotu. He kuke ilo e lotu, kune whanau i mai monu ia mo le rei kotoa pe. Te whanau mai kaure atu te koe. Whewheka, pia ku whiwhisi e rea kou ngāwe aki. Ka hei kai ke iai ha mea tene whakaua wai, ai mo ui lotu. Koe ku tala loto he mo ui lotu. Se kuongo mātua koe, ka mata koe lotu, mea na ui koe lotu so tia. I tonga ni koe na kamata mei wawa o pe hiki ma o mai ki tongani. Kamata mea lotu e nae i kai ke u kawau he lotu. Ka nae tengi au ke u whakauri mai o mai ki he lotu. Hau he taha po uri mau te whoki toi lere mai ni ma pongi. Pongi, taupa mohi tua mea le rei tua. Whai e lotu e ku whai pa huangi tua. Koe kia mea huko ho uto. Ke iloi koe o mai koe ke whakauri mai ki hao lotu. Ko hiki ma tau tia mui o mohe ai. Hiki ma tau te sea mua. O hiki mai o lotu he orita. Peko peheni aho ni koe lotu. Ke iloi ka ne whakavaivai e ku whae ke te au. Koe ke iloi peko wheha lua hoi wheitu te hoa mua tua wai. Koe ku tala noa peko ka koe ai mahu inga. Tala mange kau peko taha mea lerei taha te ke ako ki ho foha. Mo tama ka koe lotu ke Sihova. Koe ne maue lotu. I promise you me wholofola e o tua. E monu ia hono hala ona. Ma mone rea a Jensen Franklin. Taha kau malanga mea ngā ki e ki pe Jensen Franklin. Lotu pe ku whae. Pa mau alma tolo pāti. Lolo tonga ko e mau pāti. Pia wai toko la. Tō whohi whau ki lalo hanga ki orunga. Kou sio au ka ilaisia mo Moses. Pe me kau pāti. Kou sio au ka ia mo Moses. Malanga pe tama pāti. Lere he hala. Pe chenchin. Tataha tu peo. Avangyo mamata pahuat. Se whae nung tulu tui mai loto whare tangi ke iki maako. Pia whuake pe ku mo uina reki whuake i whare loto. Nā ku whuake pe au he loto. Pea koe whiwhine lotu au. Ko ana koe whiwhine lotu. I he wholofola. Whewheka pau te ta. Ko e ku whakalato lahi ki tō taha katoa pe. A ko i whanau ke lotu.
Maalu me foha le nai ki uta. Tang heka ta al ki uta. Simon. Hape lotu. Pe masam. He? Lotu. Kake mahine lotu ka ku isa na fa ma lotu. Lotu isi ana. Pa le ba mo mari he hala. Ko ku faka amu kene ilo I ko mo uini ke ofi ki o tua. Kai ta fitu e ofi ki ai hata. Ko te ofi pe ki si hova. Na ko fa ma popo ia ke enjoy life o ku ke iai. Toho wakai me palo pare ma. Toho wakai me me o ke fowai. You can't help it. You can't do anything about it. Toho wakai me atakai ko ta pe ke iai. Sio pe ke si su ko kamata anga. Me ngata anga e tau tui. Taimi koe na tengi hiai e Samuela a Saula. Tangi tang ta foke o to. Hey, up! Ina feunga. Lere. Taimi ke hoko ato e ngā we. O se taimi tangi ia. Focus he uina ko atu te koe. Alu. Samuela. Lo tonga tengi hia koe te vita. Mate koe hono foha koe ia. Pea mo paksepa. Whanonga te vita ki mihu whanki I reo I mui pia. Malanga te pea te vita kua mate. Mea kau tangata iyo kua mate ia. Maka pepa te vita hanga tonu ki whare loto tau te ao o tua tangi mo lot ke sihova. Pea tu he ne kau tau kia te. Nā ke nei mei mate. Nā ke nofo he fu. Pea mate. Pea tu te vita. Keu tu e tangi ai he toi hau. Keu tu e tangi ai te hame mawai. Pea uhiki whakawhetai ke sihova. Kulahe ne alofa. Tolonga tai ngata ne alofa. Pe tapua ki ai o tua te vita o riuriunga. Tamai te vita koe mo ui ke te fie me ko mai sihova. Amen. Toho wakai me negativi, toho wakai me mahaki, toho wakai me palaparema. O kourea ke te koe ka kourea pe ke te au. Ke toho ku wakai me ngai mea mo ui. Puke te wakai he ngai mea rei he o tua. Nea ne mai e ku konga talo pe ko haka molu e konga talo whakawhetai ke sihova. O ngune mai manawa mo ui ke te au. O kou kei lawa pe o lue he ahon. O kou kei mau pe whainga maari ko whakawhetai ke sihova. Hele rei ko toa pe ko ia. Amen. He whiwhini te tau whakaosia kia. Enjoy life. Hallelujah. Enjoy what God has given you. Fia he ki whamiri o ke mau. Fia he ki whanau o kuatu. Fia I he hoa o kune o atu. Fia he ātakai ko atu he o tua ke te koe. Fia pe ko he mea ko toa pe. Ka te whakakato he o tua mau. Kātaka ki toa tāko toa pe. Mea ki o lunga I he whiwhini ke tau whakaosi. Hallelujah. Mea ki toa tāko toa pe ki o lunga. Ke tau whakaosi I he whiwhini. Kui ange whituke. Hiki ni maka ke kune whia mau e tokone o tua maana. Me whia mau e tokone o tua maana. Amen. Te lawa ke ai ange honi maki o loto ko o tui pia moho whalala ki o tua he whiwhini. E o tua mafi. Koe o tua koe o e loto. O ku mahulu hake e awhiona ia. I he mau malawa I sihova. Mahulu hake e awhiona I he mau mahino. Pea koe tuunga ia o e lotu I he pōkoe ni. E sihova o e ngai kautau. Ke alo ofa mai ke te au. Sihova ki awhio I hoku ngata anga. Awhio I ho mau tuunga I o tua. Aku mau kore ho toko ni I sihova. Whamahalo atu e ki ke whainga maari e hua koe ni. Mau whawheta ia e ke huawhai a whiona. Mau whanongo e ke whamama pe mea wholofola whilau e koe wholofola e a whiona koe vaimaa. Koe tūhulu, koe tataki e ki. O ne omi e whakaroto lahi ke te mautoro. O ne omi e whamama, o ne omi e amanaki le rei ke te mautoro. O ne whakaiwia e ke mau tangata I loto, ke mau siololoa, ke mau whamamau atu ke a whiona. Ko ia o ia tari lotu, ko ia ke puke le rei ko tope, o kuke puke mono ia ko tope, o kuke puke tāpua ki ko tope, sino atamai me lau maari, o mau whamalo ati a whiona, hako e mau mo ui si hoa, ke mau tokanga lahi ke reo a whiona, mau tokanga lahi ke mau lotu, ke mau kumi ke fofonga a whiona, I o kukowe ngai aho, ka mau inga eiki ke mau ofi ke a whiona. Toni e ke mau tangata I loto, ke mau a eiki. Lawe I ki mau tolu ke mau he konga koe. O kui kai kua konga ke whakawhiwhie maari. Kai kua konga ke whakamohe. He wainga e te wolo he mau whakaukau mo mau tangata I loto. Ka koe konga peke e sihova. Ka whawhangue ko ia. Mei he tokanga ki hore o.
me he nofo ki holo tolo tonga. Tā pagi na hopani e Jehova. Tau fetu ke te mono ia sino mo ile hili mo malohi e o tua. Mana hoa mo popo ku fai tau pagi na eke no ki family. Pote se kai nga lotu e toko taha kotoa pe he whiawhi koe ni. Tolong mamata mai. Tā pagi na ki mau tolu. Mau mātuku pa mo whiawhia he Awhiona. Pake lang ia pe hua wha. Siso kalaisi ko alo o mau whai whakama ui. Amen, amen. God bless. Ke tā pagi na ki mau tolu iki.